السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Grander, eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala anvoy so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou kontign avek tafsir Surah Kahf, ayat nimero 57, kot Allah subhanahu wa ta'ala poz nou enn kestion: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. Kisannla ki pli inzis? Eski ena kikenn ki pli inzis, ki fer pli gran inzistis, pli gran zolm, ki selwi ki, kan rapel li bann verse d'Allah subhanahu wa ta'ala, kan rapel li bann sign Allah subhanahu wa ta'ala, فأعرض عنها, alor li tourn ledo avek sa. Donk, nou ti elabor lor la, vedir, parmi bann ki kan li gagn rapel e li pa profite avek sa rapel ki li finn gagne, sa avertisman ki li finn gagne, li pa profite avek sa, li pa benefisie avek sa, e li rezet li, li les li de kote, li tourn ledo avek li, li fer fi avek li. Alor, parmi sa bann kategori dimoun, kisannla ki pli inzis ki selwi ki, kan li gagn rapel de lapar de so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, e li pa pran kont enn rapel parey, e li pa benefisie avek sa, me li tourn ledo e li deles li. E anplis ankor, odela de sa, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. E anplis de sa, ونسي, li oubliye, ما قدمت يداه, tou seki li pe fer avek so lame. So bann lemal, so bann dezobeisans, so bann derapaz, so bann gaf ki li pe komet, pese, haram, ki li pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala gramatin tanto, e li pe gagn koler Allah subhanahu wa ta'ala lor li, li pe merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, so sitiasion bien grav, so sitiasion bien grav, so pozision ki li ete bien, bien kritik. Kouma nou kapav dir, li lor bor enn presipis, li zis pou degringole dan presipis dife Jahannam, me selman li pe gagn rapel de lapar de so Rab Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki li kapav retrakte, pou ki li kapav korize, rektifie, sanze, ameliore, me la osi, li fer fi e li pa kas latet, li tourn ledo. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Li bliye tou seki li pe fer, ki pe amenn li ver dife Jahannam, ki pe elwagn li avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe elwagn li avek Allah subhanahu wa ta'ala so pitie, so mizerikord, ki pe elwagn li avek Allah subhanahu wa ta'ala so paradi, e pe amenn li ver lanfer. Me selman la osi, kan li gagn bann rapel, bann avertisman, bann sign de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pran kont e li pa kas latet. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إنا جعلنا على قلوبهم أكنة." Sa bann dimoun, ki'nn ariv zot? Sa bann dimoun, ki'nn ariv zot? Kouma li posib? Kouma li posib ki enn dimoun li gagn tou sa kantite sign devan li, li gagn tou sa kantite prev devan li, bann prev irefitab, ki enn dimoun, si li servi so lintelizans, li servi so laservel, li reflesi, li rezone, li oblize trouv laverite, li oblize trouv larealite. Me selman, kouma li posib? Bann dimoun parey, apre tou sa prev ki zot gagne, apre tou sa sign ki zot trouv devan zot lizie, سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Allah subhanahu wa ta'ala fini met li kler. Allah pa pou les dimoun dan lobskirite, dan nwarte, dan teneb, dan lignorans, san ki li anvway gidans. Allah pou montre nou so bann sign dan sa liniver, dan bann lorizon, dan lakreasion e dan nou prop lekor, ki kantite sign Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou gramatin, tanto, lanwit, lizour, 24/7. Ki kantite sign nou pe gagne de lapar de Allah subhanahu wa ta'ala. Ziska ki laverite li tro kler pou trouve kot laverite la ete. حتى يتبين لهم أنه الحق. Ziska ki li vinn kler a sa bann insan kot laverite ete. Me selman, an depi de tousala, ki'nn ariv sa bann dimoun, pou ki tou sa prev ki zot gagne devan zot lizie, tou sa avertisman ki zot gagne de lapar de Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe donn nou gramatin tanto, me la osi ou trouv zot pa benefisie, pa gagn okenn profi, pa gagn okenn benefis. Okontrer, tou sa bann rapel, koumadir, finalman, pou vinn enn malediksion pou zot, parski sa bann rapel ki zot gagne, sa bann sign ki zot finn gagne, pou vinn enn prev kont zot zour Kiyamat. القرآن حجة لك أو حجة عليك. Sa bann ayat Koran ki Allah finn anvwaye ver nou, e tou sa bann sign ki Allah pe anvwaye ver nou, swa li pou enn prev dan nou faver zour Kiyamat, kan nou finn benefisie avek li, nou finn profite avek li, e nou finn swiv so gidans, li pou vinn enn prev ki pou fight pou nou, ki pou pled pou nou, ki pou lager pou nou zour Kiyamat. Sinon, si nou tourn ledo avek li, nou deles li, nou pa pran li kont, nou pa finn benefisie avek li, alor li pou vinn enn prev kont nou zour Kiyamat. Donk, ki'nn ariv sa bann dimoun, apre tousala, la osi zot pa benefisie, la osi zot pa profite, e zot kontign plonze dan zot lobskirite, dan zot legarman. Ki'nn ariv zot? Allah subhanahu wa ta'ala donn larepons. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة. Sertennman nou, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, kifer Allah pe dir إنا, nou, nou deza finn explike dan lepase, Allah subhanahu wa ta'ala, li refer a limem o pliriel pou montre so grander, so pouvwar, so pwisans, so kapasite, so sipremasi. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة, sertennman nou finn met lor zot leker akinna. إنا جعلنا على قلوبهم, sertennman nou finn met lor zot leker. Kisannla zot leker? Kisannla zot leker? Sa bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Bann pli gran inzis, bann ki kan rapel zot bann sign Allah subhanahu wa ta'ala, li tourn ledo, li pa kas latet, li pa pran kont, e li oubliye tou so bann derapaz ki li pe komet, tou so bann pese, tou so bann dezobeisans ki li pe komet, e ki li bizin pitie, mizerikord Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin ki Allah subhanahu wa ta'ala grasie li, afin ki li kapav fer sikse dan sa dunya e dan axirat. Sa bann dimoun, inna ja'alna ala qulubihim, sertennman nou finn met lor zot leker akinna, akinna, ghishawa, ghita, vedir nou finn met enn vwal. Enn vwal ki finn anvlop zot leker. Allah finn anvlop sa bann dimoun la zot leker avek enn vwal, enn parda, ki finalman sa leker la, nanye de seki bon, nanye de seki pou benefisie li, pa traverse pou rant ladan, pou rant dan sa leker. Enn parda, enn vwal, enn obstak, enn kouvertir ki finn kouver li konpletman. E tou sa bann rapel de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, nanye pa penetre dan sa leker e pa benefisie li. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuha, an yafqahuhu. Afin ki zot pa konpran sa bann rapel ki pe vinn ver zot. Sertennman, nou finn met lor sa bann la zot leker, anvlop li avek enn kouvertir, enn vwal, enn paravan ki finn anvlop zot leker, an yafqahuhu, ki finalman zot pa konpran nanye de sa rapel ki pe vinn ver zot. Donk, finalman, tou sa rapel, nanye pa desann dan sa leker, e pena okenn konpreansion ki zot profite avek sa bann rapel. E la, anmemtan, an pasan, bann savan servi sa ayat Koran pou montre, kouma enn prev, linportans ki enn dimoun ki ena iman, li pa zis lir Koran, me li fer zefor pou li konpran seki li pe lir dan sa Koran. Li fer zefor pou li konpran seki li pe lir dan sa Koran, olie ki, kouma enn lexanp, li lir enn paz san ki li konpran nanye, vomie li lir enn ayat oubien de ayat, enn lalinn oubien de lalinn, e li konpran seki li finn lir dan sa enn ayat oubien de ayat, dan sa enn lalinn oubien de lalinn oubien trwa lalinn, li konpran seki li finn lir, sa pou benefisie li boukou plis ki li lir enn paz, de paz, trwa paz oubien 10 paz. San ki nou pe dir ki li pa bizin fer zefor pou li lir boukou, non, nou pa pe dir sa. A okenn moman nou pa pe mean sa, ki li pa bizin fer zefor pou li lir maximum ki li kapav, me nou deza finn explik li an detay dan lepase, kan nou ti explik an detay konsernan linportans de Koran dan lavi de enn dimoun ki ena iman, e kouma li benefisie avek sa Koran dan plizier fason, e dan ki bann fason li deles sa Koran e li tourn ledo avek sa Koran. Ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zour Kiyamat, li pou fer enn konplint avek Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala ar-rasulu ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, O mo Rabb, sertennman mo pep, sertennman mo qawm, mo ummat, mo pep, finn pran sa Koran kom enn kiksoz ki zot finn delese, zot tourn ledo avek li. Zot abandonn li. Enn de bann fason de abandonn Koran, e enn de bann fason prinsipal ki enn dimoun li abandonn Koran, se li abandonn so konpreansion. Se li abandonn so konpreansion. Samem kiksoz ki pli inportan la dan Koran. Lakonpreansion, afin ki nou kapav met an pratik. Kouma bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in ti pe fer dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba li dir, "Kunna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, idha hafidhna ashra ayatin min kitabillahi, lam nujawizha hatta حتى نأخذ منها ما به من العلم والعمل. Dan lepok di Profet sa salam, kan nou ti pe aprann 10 ayat, nou pa ti pe al odela de sa 10 ayat. Kan nou finn memoriz li, إذا حفظنا. Kan zot ti memoriz 10 ayat dan Koran, لم نجاوزها, nou pa ti pe al odela de sa 10 ayat Koran, vedir nou pa ti pe al lor 11em ayat pou nou memorize, osi lontan ki nou ti fini pran tou seki nou kapav. Nou pa'nn fini tir tou seki nou kapav dan sa 10 ayat la, konsernan من علم وعمل. Konsernan lakonesans, tou konesans ki nou kapav gagn dan sa 10 ayat Koran, e answit nou met li an pratik dan nou lavi, nou pa ti pe al lor 11em ayat. Sa, kouma bann sahaba رضوان الله عليهم أجمعين ti pe aprann Koran, ti pe memoriz Koran. Zordi ou gagn bann hafiz Koran, alhamdulillah, hafiz Koran, alhamdulillah, hafiz Koran, me selman bien malere, hafiz Koran, selman li pa konpran nanye dan sa Koran ki li finn memorize la. Li pa konpran nanye dan sa Koran ki li finn memorize la. Bien malere. Bien, alhamdulillah, bien bon hafiz Koran, wi. Me selman bien malere ki li pa konpran nanye dan sa Koran ki li finn memorize la. Bien malere. E lapratik, لا حول ولا قوة إلا بالله. Nou kit li pou Allah subhanahu wa ta'ala fer zizman. Bien malere. Kan ou hafiz Koran pe zwe lekours, kan ou hafiz Koran pe fim sigaret, kan ou hafiz Koran lor so portab, bann kiksoz indesan. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ki finn ariv nou? Linportans pou ki nou konpran sa Koran. Pou ki nou konpran sa Koran e nou met li an pratik dan nou lavi. Atansion ki finalman, kouma ena bann sahaba, bann salaf salih, ena bann savan ki dir li enn hadith, me selman ena bann savan dir seki li pli otantik, seki li enn parol de bann salaf salih, vedir bann sahaba, bann tabi'i. Komie parmi bann dimoun ki pe lir Koran, me anmemtan ki li pe lir Koran, والقرآن يلعنه, me Koran la pe anvway malediksion lor li. Komie parmi bann dimoun ki pe lir Koran, me selman anmemtan ki li pe lir Koran, Koran la pe anvway malediksion lor li? Kouma? Parski li pe lir Koran, kom lexanp, فنجعل لعنة الله على الكاذبين, ki nou anvway malediksion Allah Taala lor bann ki koz manti. Pe lir li. Selman apre, kan li fini lir, li pe koz manti. Li lir, ki nou anvway malediksion Allah Taala lor bann ki koz manti, selman apre li pe koz manti. Finalman, ki li pe fer? Li pe lir Koran e li pe anvway malediksion lor limem. Li pe lir Koran e li pe anvway malediksion lor limem. Koumadir sa Koran ki li pe lir la, Koran la pe anvway malediksion lor li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont bann kalamite parey. Ki Allah donn nou tawfik pou ki nou konpran linportans lakonpreansion de sa Koran, san ki nou pe diminie valer de so lektir e so memorizasion. Me ki nou, Allah donn nou tawfik pou nou konpran linportans de lakonpreansion de sa Koran. E nou donn li so linportans ki li merite. E nou fer zefor pou nou kapav konpran seki nou pe lir dan sa Koran, seki nou pe memorize dan sa Koran, e answit nou met an pratik seki nou konpran. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. Sertennman, nou finn met lor zot leker bann vwal ki finn kouver zot leker, ki finalman zot napa konpran nanye de sa Koran. Zot pa konpran Koran la. وفي آذانهم وقرا. E dan zot zorey nou finn met enn وقرا. Nou kapav dir, dan langaz kreol, nou dir, ena bouson dan so zorey. Li pa pe tande, ena bouson dan so zorey. Sa enn ki pe dir la. Me li met diplan dan zorey, li fonn diplan, li met dan zorey. Pa tann nanye. Li pa tann nanye, li pa konpran nanye. So zorey inn bouse, inn plonbe, nanye pa rantre, okenn mesaz, okenn avertisman, okenn rapel, nanye pa rantre, e so leker finn vwale, li pa konpran nanye. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. Ki kalite malere enn dimoun parey. Ki kalite danzere sitiasion de enn dimoun parey, ki finalman enn leker ki finn anvlope, finn vwale, e enn zorey ki finn bouse. Li pa tann nanye e li pa konpran nanye. وإن تدعهم إلى الهدى. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. Si to invit zot, وإن تدعهم, si to apel zot, to invit zot, إلى الهدى, ver lagidans, vedir to fer dawa avek zot, to gagn traka pou to gid zot ver laverite. E to fer zefor pou to explik zot, pou montre zot laverite, to fer dawa avek zot, to invit zot ver lagidans. فلن يهتدوا. فلن. لن, dan langaz arab, li servi pou exprim enn negasion. Li servi sa pou exprim enn negasion dan lefitir. An dot mo, servi lemo لن dan langaz arab avek enn verb o prezan pou dir ki sa kiksoz la, zame li pou arive dan lefitir. Pou dir ki sa kiksoz la, zame li pou arive dan lefitir. فلن يهتدوا, zame zot pou aksepte sa gidans ki pe invit zot ver sa gidans la. Lefe ki zot leker finn vwale, e zot pa konpran nanye, e zot zorey finn bouse, zot pa tann nanye, okenn avertisman, okenn sign, okenn rapel, nanye, alor, mem ki kantite to invit zot ver laverite, ver lagidans, mem ki kantite explikasion to donn zot, mem konbien prev to met devan zot, mem konbien argiman to amenn devan zot, pou montre zot laverite e lagidans, فلن يهتدوا إذا أبدا, zame zot pou aksepte lagidans e zot pou swiv lagidans, إذا أبدا. إذا, bann savan dir, kifer Allah finn dir إذا? Vedir, osi lontan ki sa vwal li ankor pe anvlop zot leker e pe vwal zot leker, e sa bouson li ankor dan zot zorey, finn bous zot zorey, osi lontan ki zot ankor dan sa leta la, gid zot kantite ki to anvi, invit zot ver lagidans kantite ki to anvi, zame zot pou aksepte lagidans. Si sa vwal la linn sorti, e sa bouson finn debouse, dan zot zorey inn debouse, lerla zot pou aksepte lagidans. Me tan ki zot dan sa leta, kot zot leker finn vwale, zot zorey finn bouse, zame فلن يهتدوا إذا أبدا, zame zot pou aksepte lagidans osi lontan ki zot dan sa leta la. Donk la, pou nou termine, frer e ser an Islam, nou poz enn kestion. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا." Sertennman, nou, nou finn met lor zot leker enn vwal ki finn vwal zot leker, e dan zot zorey enn bouson ki finn bous zot zorey. Me finalman, kan bann la pa pe gagn lagidans, parski zot leker vwale e zot zorey bouse, okenn rapel, okenn mesaz, okenn nanye pa pe kapav traverse pou fer zot benefisie e zot gagn lagidans e zot swiv lagidans. Be eski zot antor? Eski zot antor? Allah finn vwal zot leker. Allah finn bous zot zorey. Finalman, zot pa konpran nanye, zot pa tann nanye. Okenn rapel pa benefisie zot. Zot antor? Oubien Allah ki antor? لا حول ولا قوة إلا بالله. Allah pa antor li. Allah pa antor li. Me kouma nou explik sa? Kouma nou explik sa? Sa ki inportan. Kouma nou pou fer enn dimoun konpran ki Allah pa antor, bann la ki antor? Larepons li bien sinp. E boukou plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larepons. Enn parmi, se dan Soura Swaf. Soura 61, As-Swaf. Ayat nimero 5, si mo pa tronpe. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم." Allah pe koz konsernan bann Yahoud, bann Zwif, ki finn refiz le mesaz de Mousa alayhi salam e finn tourn ledo avek so mesaz. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فلما زاغوا", kan zot detourn zot avek le mesaz ki finn donn zot, avek lagidans ki finn vinn ver zot, kan zot tourn ledo avek sa, zot detourn zot avek sa, "أزاغ الله قلوبهم", Allah finn tourn zot leker konpletman avek sa mesaz, finalman mesaz la pa rant dan sa leker la. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala li detourn leker enn dimoun avek lagidans, e kan eski Allah subhanahu wa ta'ala li anvlop enn dimoun so leker, li vwal li, pou ki finalman sa leker la, okenn rapel pa rant ladan, okenn konpreansion pa rant ladan, e Allah li bous sa dimoun la so zorey, ki finalman okenn rapel pa traverse. Se kan dimoun la limem, li vwal so leker e li anpes le mesaz e le rapel penetre dan so leker. E kan dimoun la limem, li bous so zorey e li anpes le mesaz traverse, rant dan so zorey, li fer koumadir li pa pe tande, "صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون." Alor zot vinn sourd, zot vinn aveg, zot vinn mie, zot pa konpran nanye, zot vinn sourd, zot vinn aveg, zot vinn mie, zot pa pou retourn ver laverite zame. Alor, kan zot vinn dan sa leta la, "فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم", Allah sel zot leker, vwal zot leker, bous zot zorey, fer zot lizie vinn aveg, ki finalman zot pa trouv nanye, zot pa tann nanye, zot pa konpran nanye, okenn mesaz pa penetre zot leker. Se pa parski Allah finn anvi ki zot pa konpran le mesaz, non, se parski konsekans de lefe ki zot mem, zot finn tourn ledo avek le mesaz, avek le rapel, e zot pa finn anvi pran gidans, zot pa finn anvi swiv lagidans, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li anpes sa rapel la penetre dan zot leker. Parski enn leker parey pa merit. Enn leker parey pa merit ki sa rapel la rant dan so leker. Enn zorey parey pa merit ki sa rapel la rant, travers dan so zorey. Alor finalman, Allah subhanahu wa ta'ala, li vwal zot leker e li bous zot zorey. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn tawfik pou ki nou aksepte laverite, pou ki nou aksepte lagidans e nou swiv lagidans. E ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik pou ki nou res lwin avek legarman e nou pa galoup ver bann legarman ki pou amenn nou ver lobskirite e leteneb. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله الذي تتم الصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.